recommendation is the steak. Today's recommendation Which is should I choose? I guess I'll post a commission at the Adventurers Guild. Today's recommendation is the steak. I guess I'll post a commission at the Adventurers Guild. Today's recommendation is the steak. มาดวงแบบวันนี้คือยับหมาจริงอะแล้วก็ เดี๋ยวตู้นีรูเนี่ยก็จะออกพรุ่งนี้5 โมงอีก อังคาร5 โมงตู้ก็ออกแล้ว เศร้าเลย ทำใจแป๊บหัวร้อนแล้ว อันนี้ก็กดต่อไป3 โลเนี่ยแต่จำได้เลยคือว่านีรูออกโลที่76แต่ก่อนหน้าคือผมกดแล้วแบบ หลุดเลทดีลูก42มาแล้ว โดนไปแล้ว 1/2ตังค์หมดแล้วด้วย ก็ทำใจอะใช้ไอรอนสติงอยู่เลยเนี่ยนีรูเราก็เลยยังใช้ไอรอนสติงอยู่แต่ที่เศร้าคือไอตัวอาวุธรอบเนี้ยแม่งซีฟอสไม่ออกเลย ออกยากมากเจอดากอนเบนสติงเลดดาบใหญ่ฟาโวแล้วก็สมุดแซกออกมาหมดเลยเศร้านี่ก็กดต่อไป10 โลแล้วเนี่ย14 โลสิหลุดเลทวันนี้เลยดาบวูฟมีโอกาส 25% ที่จะหลุดเลทก็ยังหลุดอีกนะแล้วแม่งดูออกสติงเลดดาบใหญ่ฟาโวโดลิ 46 แล้วดากอนเบนเนี่ยสติงเลดออกบ่อยมากมีสินหยานหลุดมาด้วย สินหยานก็ 46 แล้วอันนี้อาวุธประจำตัวของนาฮิดะนี่ผมได้มาตอนตัวอาวุธรอบแรกตอนเปิดได้นาฮิดะของตู้รอบแรกคือตู้รีรันรอบเนี้ยผมว่าผมจะเปิดหาดาบนีรู แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวเราคงแบบไม่เติมเกนชินแบบเติมแพ็คแล้วเราหลังๆก็แบบรู้สึกว่าเติมแค่พรดวงจันทร์กับ BP ก็พอละแต่พอดีเดือนนี้คือผมเติมจัดเต็มเพื่อที่จะเคลียร์ล้างการันตีตัวอาวุธอะเพราะผมคิดว่าต่อให้ไม่ได้ดาบนีรูนะได้ตะเกียงของนายดาบมาอีกอันหนึ่งเนี่ยผมว่าผมจะเอาไปโคโคมิแบบใส่ไว้เล่นตีนีรูแหละเพราะว่า
บัฟสแต็กของอาวุธประจำตัวนาฮิดะเนี่ยมันซ้อนกันได้เนี่ยมีอาวุธเดียวกันหลายชิ้นเนี่ยสามารถซ้อนทับกันได้ก็จะบัฟชำนาญท่าได้สมมติว่าเอาไปใส่ให้เขามีแทนแซกเนี่ยแล้วก็บัฟชำนาญธาตุไปอีก40อะมีใส่คนละอันเนี้ย แต่แซกมันวนแมงกะพรุนง่ายดีมันรีคูลดาวน์แมงกะพรุนอะถ้าบริหารเวลาดีๆคือแบบวางแมงกะพรุนไม่จำกัดแล้วผมมีแซกขัด5 2 เล่มแล้วเนี่ยอันนี้ให้บาบาร่าใส่ตอนแรกแต่จริงๆเวลาผมเล่นโคโคมิก็สลับอยู่2อย่างระหว่างทิลลิ่งเทลกับแซกทิลลิ่งเทลไว้ตอนเล่นตีใหญ่อากะแซกเอาไว้เล่นตีมาเฟืองนี่แซกขัด5 2 เล่มแล้วยังมีขัด1อีกเล่มหนึ่งโผล่มาไม่รู้จะปั้นนั่นให้ใครแล้วเนี่ยแล้วก่อนที่จะมาหลุดเลทดาบวูฟเนี่ยตู้ถาวรก็วันนี้เปิดไป5 โลก็คือที่มันร้านค้ามันรีได้ดาบเล็กสกายวอร์ดมาอีกเล่มจริงๆมันเป็นดาบที่ดีที่สุดสำหรับเบนเน็ตเลยนะเบส ATK เยอะแล้วก็ออฟลองเป็นฟื้นฟูแต่ว่าคือผมมีอาคีล่าเลยมีอาคีล่าตั้ง3 เล่มแล้วเบนเน็ตใส่อาคีล่าเบส ATK สูงกว่าไม่พอผมปั้นฟื้นฟูมาตั้ง250ซึ่งมันก็พอใช้งานอยู่แล้วเบส ATK สูงก็บัฟมากขึ้นก็เลยว่าจะเอาให้อายาโตะใช้อยู่แต่อายาโตะจะฟื้นฟูล้นหน่อยแต่ตอนนี้คือของงับหมดอะเดี๋ยวต้องรอตี 3ผมดองเรซินอยู่เนี่ยก็ยังไม่ใช่เรซินนะจะรีเรซินรัวๆเพื่อฟาร์มดานาวุธนี่แหละผมคิดว่าเดี๋ยวแรกต้องหมดคลังในไม่ช้าเพราะว่าเหลือ700แต่ว่าอาวุธ5 ดาวอันหนึ่งมันใช้ตั้ง900เนี่ยผมได้ดาบวูฟมากดหาดาบนีรูไม่งอกวูฟจะบ้าตายดีลูกมีเวล90 เล่มหนึ่งแล้วก็อยากขัด2นี่นะแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะต้องมีตัวอื่นที่ได้ใช้ดาบวูฟเพิ่มไม่ได้เลยก็อาจจะเก็บไว้ก่อนปั้นสกายเวิร์ดเบสให้เสร็จตอนแรกตัวผมใส่ดาบ BP แต่ว่าผมโยกดาบ BP ไปเคยชิงแล้วก็จริงๆบางคนบอกว่าไอ้โตใส่ดาบอื่นเดียวแต่ผมว่าดาบสกายเวิร์ดมันเข้าท่ามันได้ครีเลท4แล้วฟื้นฟูก็กดอันตีบ่อยดีถ้ากดอันตีแล้วจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 10% กับตีเร็วขึ้น 10% คือผมสนใจตรงเพิร์กอาวุธเรื่องตีเร็วนี่แหละแล้วมันเพิ่มดาเมจโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแต่ไอ้โตมันใช้โจมตีปกติก็คือกดสกิล E แล้วยืนฟันชิงเนี่ยมันจะเพิ่ม12 วิหลังจากกดอันติก็หมายความว่าไอ้โตถือดาบเนี้ยมันจะตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นโดยเป็น 20% ของพลังโจมตีก็ทำพลังโจมตีเยอะๆซะตัวดาบมันเบส ATK สูงอยู่แล้วสวัสดีครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างไลฟ์วันนี้ดวงหมาจัดเลย เกมที่รักเราได้ดาบวูฟมาอีกเล่มตอนเปิดหาดาบประจำตัวตอนเปิดหาดาบนี่รู้แล้วสกายเวิร์ดเบดก็ได้มาจากตู้ถาวรยับเลยวันนี้ หนีไปเล่นโฮใครสักตาเร็วแล้วแย่เลย นี่กดต่อไป14 โลแล้วเนี่ย
อันนี้ก็อย่างที่ผมพิมพ์ไว้ใน แชท ตู้ตู้รอบนี้ดวงหมาจริงอะดีลุกไม่สิเปิดฮะนี่รู้ตอนแรกหลุดเลทดีลุก77แล้วนี่รู้ว่า76หลุดตู้เป็นตู้ นี่รู้ก็เลย ใส่ไอรอน แต่ผมว่าผมจะแก้ดอกไม้อยู่ ดอกไม้แม่งไม่ลงเอพีเลย แต่ชิ้นอื่นพอโอเคละก็คือชิ้นที่เมนสแตทเป็น SP แล้วลงแฟต SP เนี่ย แต่ถ้าใจมันเพอร์เฟกจริงคือมันต้องแฟต SP ชิ้นละพันอะอันนี้ SP 19%ลง ER ไปรอบนึง แต่นี่รู้แม่งเล่นง่าย ฮงไคสตาร์เรลนี่ ผมว่าผมเฉยๆอะก็คือแบบไม่ค่อยชอบแนวเทิร์นเบสไม่ค่อยชอบแนวเทิร์นเบสเท่าไหร่ แต่จริงๆผมก็คิดอยู่นะว่า คือทุกทีผมจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าหลุดเลทเนี่ยก็จะแบบทุ่มเติมแพ็คใหญ่แบบ จนกว่าจะการันตีออกอะแบบล้างตู้อะแล้วแบบแต่ตอนนี้คือตัวเราเริ่มเยอะแล้วอะแล้วก็อาวุธก็เยอะด้วย ปั้นแม่ไม่หมดเลยก็เลยแบบคือหลังจากที่ผมก็เน้นพรดวงจันทร์กับ BP แล้วก็แบบถ้าตู้ไหนหลุดเลทเนี่ยก็คือแบบทำใจรอรีรันแม่งเนี่ยแล้วค่อยมาวัดดวงใหม่ตอนรีรัน ตอนนั้นเราน่าจะมีการันตีแล้วมั้งเล่นแล้วติดจัด แต่เดือนนี้คงต้องพักฟื้นสภาพการเงินไประยะหนึ่งนะเกนชินเอาจริงผมก็แอบรู้สึกเบื่อแบบ มันน่าจะเป็นเริ่มไปตั้งแต่หลังขึ้น AR 60มาแล้ว เพราะว่าตัวเกมมันไม่ขยายเพดาน AR ไปแล้วเราก็ตอนนี้เริ่มไล่ปั้นตัวละครไปเรื่อยๆอาร์ติแฟกต์ก็เริ่มมีใส่กันหลายตัวมากจนแบบ ไม่รู้จะปั้นให้ใครใส่ละมันเริ่มเหลือแต่ตัวละครที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนี่เพิ่งดันไทนารีกับนีรูขึ้น90หมดแล้ว มันเหลือไอ้พวกเลเวล80เนี่ยเลเวลแบบขึ้น80/90แทบทุกตัวละยกเว้นเฮโซคือไม่ได้เล่นเลยตั้งแต่มีละมุดอะนอกนั้นมันจะเป็นตัวแบบ50/60อัพเกากาชาหมดเลยสงสัยค่อยขึ้น70/80ทีหลังคือช่วงนี้ก็เล่นวาโลบ่อยกว่าเกนชินอะเกนชินแบบส่วนใหญ่เข้ามาผ่านเรซินอะไรพวกเนี้ย Exhale all หรือเข้ามาเคลียร์กิจกรรม and then poof, it's now flying away. คือตอนเนี้ยเดี๋ยวนะ กระตุกเลยเนี่ย นิดหน่อยมั้ง คือตู้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นหมอไปกับกันยู แล้วก็คาเว่มาใหม่4 ดาว แต่ผมคิดว่าผมจะเปิดวัดดวงหมอไปนี่แหละ แต่ก็แบบว่าไม่เติมแพ็คแล้ว รู้สึกว่ามันเติมแพ็คแต่ละทีแม่งหนักหนาสาหัสอะวันนี้เราก็แบบไม่อะไรมากเราเน้นทำเควสในฮิดาเขาแล้วดองไว้นานแฮงเอาท์นี่เราก็มาทำนอกไลฟ์เอาแต่ชอบเนื้อเรื่องของไอ้เลล่ามากเลย
กระตุกอยู่ไหมเนี่ยเทสก่อนมันก็เป็นช่วงนี้คือไม่ค่อยมีอารมณ์ไลฟ์เพราะว่าแบบเน็ตอัพโหลดสปีดชอบมีปัญหาบ่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเน็ตใหม่ด้วยจริงทนใช้ไอรอนสติงไปนั่นเนาะเอาจริงๆแค่นี้อาบิสแม่งก็หมูแล้ว ตีนีรูแม่งถอดสมองง่ายมากแต่นีรูที่มีดาบประจำตัวเนี่ยมันแบบมันอัปเกรดมามากอะต้องรอว่ามันจะมีต้องรอว่าอนาคตมันจะมีดาบ4 ดาวที่ออฟหลักเป็น SP บ้างไหมอยากให้มีดาบ4 ดาว SP มาเพิ่มอะจะได้แบบมีตัวเลือกให้นีรูใช้ Nahida! I didn't think we'd run into you here. Oh, hey there. It's been a while, hasn't it? What have you two been up to? เก็บแร่เอ่ยตกปลาเอ่ยดูเอลเอ่ยจับคริสโตเฟอร์ Seems like. How about you? What are you up to? I'm just looking out for some leads while getting some fresh air. I noticed that I have some blurry memories after saving I almost feel like there's still something. Why is that? Don't worry, we'll help you remember. Thank you so much. ช่วงนี้คือเวลาเราทำเควสเราเริ่มสกิปบ่อยแล้วมันคือเราค่อยไปเอาอ่านบทสรุปทีหลังอะแต่ก่อนเราจะแบบเราอดทนฟังมาตลอดนะแต่มันรู้สึกเหนื่อย It looks like it's filled with some kind of. I found it in the sanctuary of Sir. It's filled with pure elemental power that is. It's very likely that it's connected to my foggy memory. Traveler, do you have any ideas? You know, Nahida, we just happened. Thanks, you two. Don't mention it. Besides, it seems you. Hey, get out! You shouldn't be around here! I'm sorry, Lesser Lord Kusanali. Fungi don't usually come near this place. Last warning! Get out before I kick you out, you hear? Hang on. I think it's trying to tell us something. But Great Dendro Archon, it's a mon- Please. I think I understand. คุยกับฟังกัสรู้เรื่องวะ Seems that it wants us to follow it. You can understand it? แค่นี้ก็ฟังรู้เรื่อง Even though different creatures have varying habits and ways of communicating, the emotions we experience are all the same. I can feel its anxiety and fear. Well, fungi are kind of cute. เจ้าหัวกลมปกก็เป็นฟังกัสที่ดีมากเหมือนกันอันนี้พูดถึงไออีเวนต์นะ All right, lead the way, little fungus. เกือบ Although they all look about the same, some fungi are friendly, while others are super aggressive and attack anyone they see. It can't be helped. Perhaps in their eyes, humans are like fierce monsters as well. After all, they can't distinguish which human behaviors are hostile or not, and it'd already be too late for them once humans have drawn their weapons. พูดถึงกาชานี่คือแบบเรากลายเป็นสาย BP แล้วมั้งพรดวงจันทร์กับ BP Different from how humans think sometimes. That's what I meant by shared emotions. It appears it was in a hurry because of this unconscious fungus.
ตัวหนึ่งสลบไป So maybe this fungus wanted to bring Nahida here to help its family member. Probably. Although fungi are simple creatures, maybe it noticed me on my way back and I'll take a look. I should be able to help if it's just a common illness. What is it, Nahida? Strange. This fungus didn't develop from a spore. It's an elemental life form. เป็นสิ่งมีชีวิตธาตุ Yes. Although the fungi you normally see are capable of using elemental powers, as for this fungus, it has elemental power flowing through it. Definitely not anything like your typical fungus. สแกนก็เจอเลยเว้ย Exactly. This is a first even for me. But that's not all. The void is stopping the elemental power from flowing normally, which must be why it fainted. So do you think it'll wake up if we can fill the void? Yes, and I just so happen to be good at this sort of thing. I'll see what I can do right away. พามารักษาเว้ย My power was compatible. Looks like everything is fine now. Lord of Dendro? Is it really the Lord of Dendro? ราชาแห่งต้นหญ้า Oh, I can't believe the Lord of Dendro saved me. It can talk? Oh, I didn't expect such a strange creature to make a What? Of course Paimon can talk. Hello, Paimon. I am not yet able to evaluate an organism's intelligence from its appearance. Well... Does Paimon really look so dumb that people might think Paimon doesn't know what... You misunderstand, Paimon. A mouth is used for eating, breathing, so a creature may not speak even if it has a mouth. Even if you do possess a number of human traits. Did this fungus study at the academia? It seems even more talkative than Paimon. ไปเรียนที่สถาบันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย พูดเก่งกว่าฉันนี่ You're not a fungus, are you? That's correct. This might be surprising to you, and I'm sure that you must have questions. It might startle my fellow family members if I speak too much using this strange voice. Me. It says that it's very thankful for your help. น่ารักเลยอะไอ้แมปใหม่เราก็สำรวจ 100% แล้วเราก็ขี้เกียจไปเลย I was confident that I knew of all the creatures in TwT. However, even if I were to lay out the traits of all elemental life forms, what are you? I come from an ancient race. We have existed for a very long time. โอ้ยน่ารัก Possibly longer than any records in existence. My home was filled with flowing water and great mountains. Lush grass covered the land, and my family and I lived in bliss and happiness. Until the apocalypse came and changed my home forever. A horrifying power consumed all there was. The seeds of catastrophe nested. We were victims of the apocalypse. The apocalypse? I'm not sure what it means either. It's a long and complicated story. It will take... Don't worry, we'll listen. I was lucky and managed to survive. Afterward, I left with some of my family and we came in contact with many species. We later found out that humans know the power of the apocalypse and refer to it as forbidden knowledge. ความรู้ต้องห้ามมาเกี่ยวข้องด้วย Their home was destroyed by forbidden knowledge? It said that they are looking for a way to save their homeland. The Lord of Dendro is correct. We are not from the desert. I would very much like to tell you the location of my... That may sound a little odd. Yes, how could you... I am a life form that was contaminated by the... I get it now. I'm sorry. That's okay. Lord of Dendro, there is no need to apologize. And not only did you save me, but you've also already rid the world of the That's right. The forbidden knowledge is no more, and... My home should be safe now. For the longest time, this moment, I was unable to fulfill our calling.
I never. It's not your fault. Every species paid a grave price in the fight against forbidden knowledge. You mentioned that there were other survivors besides yourself. The apocalypse put us through immense pain. Don't worry, I should be able to find. I'll leave the rainforest to the Aranara. And as for the city, there are a few nice kids that should be willing to help. Oh yeah, they'll give us a hand. เจอพวกอารานาราเนี่ย I'll contact them right now. เราจะได้ยินเสียงพูดอารานาราเลยบ้าง It may เพราะว่าใน be เควสโลกมัน fine ไม่ for มี you, เสียงภาค so อะ let's wait เราก็ for แบ a บ bit. อยากรู้เสียงของ Thank you, แต่ละตัว Lord มันเป็นยังไง Fentrell. We all believe that you will keep your promises. The moment I saw you when I awoke, I had a feeling you were here because of the agreement. Hmm? You might not remember, but this. Ah, I see. But I'm very concerned about your homeland. Would you all be willing to come with me somewhere as we wait? The more family members that can return home with me, the. But didn't you say that you don't? Yes, but I know their end. I will. รู้สึกว่าไลฟ์มันกระตุกไประยะวันนี้เราเน็ตน่าจะมีปัญหาจริงอะช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์อะดรอปเฟรมไปแบบเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบมันแดงอะอยากจะเปลี่ยนเน็ตเหลือเกินอะคือเน็ตมันไม่ใช่แบบว่าไลฟ์แล้วกระตุกแล้วนะมัน Move like บางทีมันก็หลุดบ่อยด้วยจนน่ารำคาญอะ That's it. แต่ดาวน์โหลดสปีดไม่เคยมีปัญหานะ มีปัญหากับอัพโหลดสปีดนี่แหละเน็ตค่ายนี้ เดี๋ยวต้องปรึกษากันที่บ้านแล้วเรื่องเน็ตเนี่ย There's something that I'm very concerned about. Yes. I didn't mention it just now. The elemental power inside Yeah, the พยายามส crystal กิป is เราเลย completely identical to that of what? Exactly. I had to deal with the forbidden knowledge to say that sequence of events would explain the Makes sense. Yeah. I've been trying to think of a place that fits the description. Agreed. I really want to send them home. The road here is a little rough. I'll lead the way. Don't worry, Paimon can handle any road. Ah! Enemies! You're up, traveler! เราต้องไล่ตีพวกนี้ I see everything. Propagate. Rebuild. เอาจริงๆอ่ะขนาดนีรูไม่มีประจำตัวก็ยังโหดนะ With such skills, you all would มัน have เป็น definitely been able to find a way to survive. มันเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก ระเบิดตุ้มตาม ยิ่งมอนหมู่นี่แบบ ระเบิดสะใจมาก Hey, Paimon has been meaning to ask. No, with รู้สึกไม่เสียดายเลยที่กดนี the รูมา appearance of our kind will แต่เสีย change ดายกับ according เรื่อง to ที่กด the หา environment. ดาบประจำตัวแล้วไม่ได้เนี่ย After communicating with various living organisms in Sumeru, thus, we gradually took It's hard to believe that's even. the most important instinct any life form possesses is adapt. Your hand is shaped like that for a reason. The reason why fungi absorb elemental power, we are dendro life forms, one of the most ancient life forms in this land. So you mean if Paimon wanted to? Not as freely, I'm afraid. Although this is common sense to us, it is still extremely difficult. You cannot make a sprout grow into a giant tree I see. Humans have a term for this. It's called growth. Ah, you're so smart, Nahida. Paimon. Growth. I see. Yes, then this is what you would call growth. A most beautiful word.
แต่ชอบฟังกันตัวเนี้ยน่ารักเลย How much farther is it? We're about halfway there. You're doing great, Paimon. Do you need me to carry you on my back? อยากให้แบกไหม Oh no, Paimon was just curious. Paimon isn't that tired. You seem to enjoy taking care of others. You think so? Does the Lord of Dendro need to be carried? That would be awkward, wouldn't it? Why don't you fly up and sit on top of my head? We can figure out who'll carry who later. We have much to... นี่ขนาดนี้รู้ไม่มีประจำตัวยังระเบิดที่ 20,000 เลย We have a different understanding of carrying someone. No matter whether... Child? You mean the... Yes, one was my friend, and the other was my child. เพื่อนและลูก Why can't your kids speak? Because it's just a fungus. I don't want my presence to change or affect the original state of the However, it is slightly different from an ordinary fungus. It's... Oh, then it must be like Bongo Head. You have an odd taste for names. Huh? I don't think... Strange and cute at the same time. That's right. The name I came up with was not as creative as Paimon's. Its name is... I'm sorry, but I've forgotten. Seems like I... Yes, I must remember it before I return. น่าสงสาร ให้ตามมันไป Yes, this way. We're almost there. บรรยากาศมันเริ่มน่ากลัวแล้วเนี่ยแดนมอลางหน้าแอร์เลย It's the withering. Yes, I have heard humans also call it that before. It's the last form we take when we are at the end of our life. เดี๋ยววันนี้ถ้าเราทำเควสนาฮิดาจบแล้วก็ลงสตรีมนะรู้สึกว่าเน็ตวันนี้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ It's trying to say that when they've suffered enough and reached the end of their life... Yes, I would have also suffered the same fate if... So... This previous research has revealed that forbidden knowledge is the root cause of the withering. ความรู้ต้องห้ามทำให้เกิดแดนมรณะ But โอ even เค if forbidden knowledge has been completely removed, they've been tormented by forbidden knowledge for a long time. But what a sad and When I left my homeland, flowers like they grew in the pristine lakes, in the fertile soil. They grew everywhere. But it's all right. Our life essence, elemental power. After an adventurer clears the withering, I will quietly draw near the area. But that would mean the effects of forbidden knowledge could... It's okay. That's not important anymore. It's not right to leave them to simply perish in the open like this. Now that we finally have the chance to return... I understand. Just leave it to us. So you're worried about... It's fine. It's natural to want to be overcautious when dealing with a highly... Paimon doesn't get what you two are talking. Then let's do this. We've dealt with the withering countless times. เราเจอแดนมรณะมาเพียบจนสำรวจแมป 100% แล้วมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ เราได้เป็นนาฮิดะแบบทดลองเล่นว่ะเดี๋ยวขอดูดิโอ้ยนาฮิดะของเรานี่แบบว่าใส่ดีบูทกับชำนาญธาตุล้วน พอเป็นนาฮิดะให้ทดลองเล่นมันใส่ซีโนเบสแล้วชำนาญธาตุเหลือแค่ 500 แย่เลยว่ะ I see everything. Scatter! Spell! 4 โนเบสพ่อทุกสถาบัน ไม่ได้พกตัวธนูมา เหลืออีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะ หาแป๊บ
อยู่ข้างบนบอกว่าอ๋อนี่ไงสายตาเราไม่ดีเรียบร้อยตีนี้รู้แม่งเล่นง่ายจริง As I expected. So it wasn't able to make it to the end. I hope that you will be free of this pain afterward. Just thinking about how many elemental life forms have turned into tumors of the withering. It's okay. An external form is but a gift of time. It wouldn't have come to this if we were able, but I will cure all of them. Even if it's just for the sake of the rainforest and all the life forms that live in it. สวัสดีครับคนที่เข้ามาดูนะวันนี้ก็คือแบบเน็ตไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะมันจะมีแบบสัญญาณมันแดงเป็นช่วงๆอ่ะมันเลยช่วงนี้เน็ตมันชอบมีปัญหาบ่อยมากเลยก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ Hold on, I think I got something. Oh, I see. So, they found a fungus that matches the description I gave them. It must be in a similar situation as I... Okay, follow me. เจอตัวที่หมดสติแล้วมันแบบกระตุกแล้วค้างอย่างนี้ละแปลกจังเช็คก่อนเนี่ยไอตอนสัญญาปกติมันก็จะเขียวอย่างนี้แหละเดี๋ยวพอสักพักมันก็จะลงไปแดงเนี่ยช่วงนี้มันจะกระตุกและค้างก็กลับมาเขียวใหม่เงี้ยเน็ตไม่แรงเลยวันเนี้ย แต่วันก่อนนี่คือแดงตลอดเลยนะเน็ตเชียร์มาก We're close now. It's just a little further inside. But there are so many fungi here. Yeah, they won't be happy to see us. No fighting. These are all its family. Although we belong to different species, we've spent a long time living. They can be reasonable. What should we do? But you'll need Nahida's power if you want to save that fungus. I've got an idea. Can you teach me how to change into a fungus? You want to transform into a fungus? Nahida is a god. Even gods can't bend the laws of time, so we... Then we'll have to enter with the risk of being noticed. But if spending some of my power will guarantee the safety of... All right. You have great elemental power, so you will have to use power equal to that which is... I will lend you the relevant knowledge that I have. All right, I'm ready. Changing into a fungus should be quite an interesting experience. นาฮิดะเราจะแปลงร่าง Lord of Dendro, this is nothing to joke about. All right. Let's not get hung up here. Okay. แปลงร่าง น่ารักดีวะ Wow, you really turned into a fungus. It's actually not too bad. My perspective in this form isn't much. The unconscious fungus is just below here. Oh, how do we do that? I'll get close to them while you make your way over from above. You ค้าง should ตอน be แปลง able ร่าง to identify them using elemental sight since they're out then. All you have to do is repeat the correct answer in your mind. Okay, Let me lure away the fungi up top and... all right. Good luck, Nahida. Let's go. แปลงร่างว่ะ There's a fungus on patrol in the center there. It looks pretty vigilant, so I'd better go around it.
like that. Uh-oh, the fungus on patrol noticed me. Nah. โดนจับได้เยี่ยมต้องเริ่มใหม่โอ้โหภารกิจล้มเหลว There's a fungus on patrol in the center there. It looks pretty... Nah. คุยกันรู้เรื่อง Seems they didn't notice me. It seems that fungus won't be moving for the moment. This is the spot. There are several fungi here. I'll hide and wait for the traveler to catch up. So this is the one. Understood. Hmm. แอบไปเนียน Nahida? What's wrong? I never knew that it was so tiring to change forms like that. I even used the techniques that it taught me. The power of time accumulates slowly and goes unnoticed. Thank you for everything you've done. All seems to have gone according to plan. Who are you? I apologize. Language is not easy. It's okay, I have good news. Apocalypse ended? Yes, unfortunately, I've forgotten where home is. Really? That's great! Home. Dendro Dragon. Dendro Dragon. Ah, yes, the Dendro Dragon. I'm sorry, I just got so excited. Oh, wait a minute. Hyman's confused. Yes, they're both dragons, but a pep, the Dendro Dragon, has been around for longer and has... But I don't quite understand. Because we live inside the Dendro Dragon. เคยอาศัยอยู่ในร่างมังกรแห่งพันไม้ The Dendro Dragon. Inside. There is an entire world inside the Dendro Dragon's body. It once told us in a majestic voice that, however, that day never came. Hyman's still confused. เหมือนเดนโดสไลม์ให้กำเนิดสไลม์ตอนเล็ก Yes, a very good example. Wait, then if that's the case... Yes, that is correct. What has suddenly made you look so worried, Lord of... A pep is the most adaptable life form in the world. Which means that if all the forbidden knowledge has been eliminated, then a big void will also form inside the... I'm afraid so. No wonder I haven't seen a pep for so long. Yes! How could I... If the Dendro Dragon fails to hang on, the elemental power inside it will no longer be able to maintain its Dendro elemental power of giant trees will completely block out the sun. Plants and humans will fight over oxygen. Hey, what about the crystal? Why don't you show it to them and see... Yes. Have you two ever seen anything like this before? No. Its power feels very familiar. I'm sorry our memories aren't... It's okay. I'll contact my helpers just as I did before. ชอบฟังกัสพูดได้เลย Your info is crucial to us now. Let's wait for their reply again.
เอาแอปเปิลมาให้กิน Family bringing fruit. I explained to them that you aren't hostile. After seeing you save it, its family is very grateful to you. Go home. Leave. Hard decision. Don't know. They are waiting. And Don't worry. I understand. Family is very important to us. No matter when we were actually found, can you do one last thing for it while we wait? of course, I can relate to how it's feeling. I need to organize my thoughts as well. Thank you. Thank you. Tend soil. Food. Don't like There are two things that it wants you to do. One is to look after the land that the food. soil. There. Paimon understood that. No need to translate. We'll take เมล็ดพันธุ์อาหาร ช่วยดูแลไร่เหรอ แต่ที่แน่ๆคืออาจจะต้องนอกจากจะช่วงนี้คือถ้านอกจากต้องเปลี่ยนเน็ตให้เสถียรมากขึ้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย คงต้องอัปเกรดคอมด้วยละ จะได้สตรีมเกมอื่นๆที่ใช้สเปคสูงกว่านี้ได้ลื่นขึ้น คือผมว่าจะหาเกมอื่นเล่นนอกจากเกนชินกับ Valorant Trust we planted all the seeds. It's time to handle the invading plant life. Let's move out. เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าเราจะเล่นอะไร Everyone hold hands. Exterminate. Lava going! It wasn't kidding when its dead plants were invading. นี่ขนาดไม่มีดาบประจำตัวยังตุ้มตามหายเลย That wasn't cute, Tab. Yeah, I've calmed down now. Can you tell us about the Dendro Dragon? Well, the history of dragons starts from the very beginning of TwT. Sumeru was a Pep's territory. Oh, so there was not at first. In an attempt to adapt to its new environment, a Pep. No wonder those two elemental life forms. A Pep has always seen itself as the master of Sumeru. However, powerless against the power in the sky, conflicts between the two sides are destined to continue. As far as I know, a Pep had been slumbering in the desert, and King Dash. I'm not sure what may have left the crystal that I have in my possession. มีเรื่องเกี่ยวกับความรู้ต้องห้ามเนี่ยเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ดูย้อนหลังนะ ถึงไลฟ์มันจะกระตุกเป็นช่วงๆก็เถอะนะ สงสัยก่อนไลฟ์ต้องมาเช็คดูก่อนว่าเน็ตเราเสถียรไหมเนี่ยนะ วันนี้สัญญาณไม่ดีจริงๆ แต่ก็พยายามฝืนนะ ฝืนจนกว่าเควสนาฮิดะจะจบอะ Thank you, Lord. You really like them, don't you? Family, like. Do you not like your family? เป็นครอบครัว Paimon meant. It's just that you guys aren't actually the same species. Does that matter? Family, like. What it's trying to say is that you place importance on appearances, but these are all things that are more reliable than mere. Oh, Paimon gets it now. Looks, Paimon would still follow you around. Wait. Oh. Understood. Thank you. Still nothing new from the forest. Seems like we won't be able to find your. It appears we are out of leads to follow. It's okay. It isn't your fault. Maybe it's because the crystal has a very close connection to forbidden knowledge, and if that's the case, finding the other fungi still wouldn't help us จ at ริง all. ๆในเรื่องเดย่าผมยังไม่ได้ทำเลยอะเดี๋ยวค่อยมาทำนอกไลฟ์แล้ว
แต่ว่าผมเน้นนาฮิดะก่อนนะ The Crystal Lord of Dendro. Do you still remember the prophet? I do. The prophecy is a story that connects events of the past and the future. A family member once said that the rest of the family did not approve of its opinion at the time. Preserving the apocalypse? That's not very likely. Did the prophecy say where that fit? To the limitless depths east of Sumeru. A murky place that no one can return from. เคซึม Yeah, that must be the chasm, right? What if it can be converted to a different form? I'm sorry if I'm suddenly not making any. Follow me. Alex. ยังอ้อเดี๋ยวนะ เหมือนว่าเรายังไม่ได้ทำเควสอะไรสักเควสหนึ่งวะแต่แล้วว่าเราเคซึมเราทำเควสหมดแล้วนะเควสที่ดองไว้มันเหลือแค่เดย่าอันเดียวไม่ได้มาเคซึมนานมากเลย พอ100%นี่คือ So that elemental life form came all the way here on its own and spent a long time by itself? Wouldn't it already have become the... There is a chance that it could avoid that end. I'm referring to what was used to fight against the Abyss. It has the ability to purify and stabilize powers that shouldn't exist in TwT. Forbidden knowledge that its light has shone upon is kept here forever in a different... Yep. It's just like soap bubbles that rise... Another strange meta... What the Lord of Dendro means is that the... Yes, and it shouldn't be far from here. ไม่นึกว่าเราจะกลับมาขี้เคซึมอีกแล้วเนี่ย อันนี้วาร์ปก็สุดละ ปกติผมจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำเควสเนี่ยผมไม่ค่อยสกิปนะ แต่นี่คือแบบไม่ค่อยไหวอะก็เลยแบบ แล้วยิ่งวันนี้เน็ตมีปัญหาด้วยเดี๋ยวค่อยเวลาผมอยากจะอ่านในเรื่องจริงก็แบบ ค่อยไปดูสรุปในกลุ่มเลยพวกนี้พวกชแนลที่มันโฟกัสในเรื่องจริงๆอะเดี๋ยวนี้ผมจะเป็นสายลองทีมลองนู่นลองนี่ซะมากกว่า หรือไม่ก็แบบเปิดกาชาขำๆเนี้ยไม่นึกว่าเราต้องกลับมาใช้ไอ้ไฟฉายนี่อีกรอบนึงอะ We know what to do. We'll just use the lumen stone on the oozing concretion. Oh, we finally managed. It should be the life form from the prophecy. That light. Wait. Something dark is coming out. What's going on? Didn't Nahida say it was purified? Maybe it's because such a long amount of... Although the power of the oozing filth is more stable than... It might have lost its mind after being soaked in it for such a long... Oh no. But we still have ช่วยไม่ได้สินะ we need. I should be able to purge it with my elemental power. But this is our only chance. Traveler. It's okay. I trust your judgment. Oh, yeah! You said that the elemental power in the crystal was identical to theirs. You want to use its power? The Lord of Dendro seems hesitant. It's risky to use its power without fully understanding its intended use. Don't understand! Yes, I understand. But this is our only chance to return home. It's okay. There's no need to argue. How about this? Traveler, you could try using it. ให้เราใช้มันนี่ I understand that you have an amazing resistance to forbidden knowledge. Don't overdo it, Traveler.
Lord of Dendro, and you others. How long have I been waiting here? Yay! Looks like it worked! Lord of Dendro, here in person. Wait, did you get smaller again? นี่ท่านตัวเล็กลงอีกแล้วสินะ I'm sorry. That portion of my memory is highly unreliable at the moment. That sounds about right. Now, you once said that the apocalypse will be completely eradicated, and even you couldn't promise that you'd remember our agreement after those events take place. However, you are definitely someone who stays true to your word. You and I made the agreement? Yes, you used your power to protect me. That is the reason why I was able to survive here. น้องตอนตัวเล็กน่ารักดีว่ะอันนี้ตอนเป็นลูกค้าเทวดานะตัวโต To be honest, I'm nearing my end. I had thought I'd be stronger than this. No one can withstand the power of the apocalypse. In order to preserve a somewhat stable memory, I had to change the power of the apocalypse. Only the giant spike that fell from the sky is the moment I lost my chance. But enough about me. Lord of Dendro, let's get to the important matter at hand. I understand. And can you please tell me what this is? This is a fire seed. It's an essential item for saving the Dendro dragon. Thankfully, it appears to be in good condition. ต้องเอาไปช่วยมังกรไม้ The Lord of Dendro and our people created this item together. The Dendro dragon has been tormented by the apocalypse for far too long. However, if you are able to reactivate its heart of oasis using, and as a result, our homeland will return to the way. Oh, so the heart of Oasis is a pet. No wonder the crystal was able to heal this fungus just now. What? You used the fire seed to save? That's... never mind. The fire seed contains a high concentration of elemental power inside. It is not stable in its current form. To prevent... Since I am its creator, I will take responsibility for... Alright. Aside from being able to heal the Dendro dragon, in other words, you'll be able to find the Dendro dragon by following the guidance of the fire seed. But you should hurry. What about... Forget about me. You should hurry home now. Everyone is returning home, including... As I told you, I've already lost my chance to be saved by the Lord of Dendro. สรุปว่านี่ก็อยู่อีกไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้ว Lord of Dendro, I thank you for coming to find me. Our past has been saved, and our future has been ensured. It's enough for me, just knowing that they will return home. Hey, wait! อ้าวไปแล้ว Turned into oozing filth. Can you use the lumen stone once more? Please, of all of us, it just... เศร้าอ่ะ โอ้ไม่เหลือแล้ว โอ้ทำไมเราร้องไห้วะเนี่ยรอบนี้ This is a small ball of light that it left behind. I can feel it. I can feel its knowledge and emotions. It has all returned to its original elemental form and is becoming one with the other family members. Do not be sad, my friends. Its wish has come true, and it's... Because its external form doesn't matter, right? Yes, because our external form does not matter, and our... Let's go! เนี่ยแอบเศร้าอ่ะให้ตายเลยอ๋อเราก็ไปที่ทะเลทรายละน่าจะช่วงใกล้จบเควสแล้วมั้งก็อยากให้จบเควสไวๆจะได้ลงสตรีมไปนอนแล้ว เริ่มง่วงนิดหน่อยแล้วเนี่ยแค่วันนี้ปกติเราก็เศร้ากับกาชาแล้ว ดวงหมามาก เปิดได้นีลูมาก็ลึกอ่ะแล้วก่อนหน้าคือหลุดเลทด้วย
ลูดเลทก็ลึก 77 โลการันตีก็ลึก 76 โลแล้วมาตู้อาวุธก็หลุดดาบวูฟไหม จะเปิดหาดาบนี้รู้ It's not much โง่ further. ตังค์หมดละก็เลยแบบ Follow me. We're close now. ทำใจนี่รู้แล้วก็ทนใช้ไอรอนสติงไปแล้ว Allow me. ฮิวแป๊บเมื่อกี้แบบโดนระเบิดนี่รู้ เดี๋ยวมีพัซเซิลตรงนี้เลยไม่ได้แก้ว่ะ100%ทีผิดละชิบหายละกระตุกอีก Here. This may hurt a little. Yeah. เอาใหม่ It is as the stars foretold. เอาโมนาเนี่ยแหละง่ายสิ เราพลาดไอภารกิจท้าทายนี้ไปได้ไง อ้าว ทุกทีมันหมุดได้แล้ว โอเค เปลี่ยนกลับ มีใครหลงมาดูบ่เนี่ย There's still a long road ahead. เพราะอันนี้คือเราพยายามจะรีบๆทำเควสนาฮิดะให้จบซะรู้สึกว่าถ้าทำเควสจบมันจะเปิดดันในบอสรายสัปดาห์ Rebuild. Commit it to memory. Yeah. Follow my strength. Sure. Let me help you pack this up. I can feel its power lingering and shifting around us. Sometimes it feels distant, but other times it seems close. This is its way of warning us. ดูเหมือนว่าแมปมัน100%ก็จริงอะแต่ว่าเราก็อาจจะยังไม่ได้สำรวจหมดอะ ตรงนี้เราไม่ได้มาเลย It has already noticed our presence. หรือมันเป็นพื้นที่ที่เพิ่งมาในแพทนี้วะหมายถึงว่า We won't be able to see anything if we keep going that way. หมายถึงว่าก่อนหน้าเรายังมาสำรวจตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าแพท 3.6 มาก็สำรวจได้ไงไม่แน่ใจ Hey, look! Something's over there. โอ้ย We found it. A pep, the Dendro Dragon. I might น่ากลัวอยู่นะ big, but not that big. Puny god, puny human, leave my domain. Frail life forms like you cannot survive in the endless sands of the desert. A pep, we're here to save you. I do not need saving, especially not by you, brewer. You are no different from Amun. Both of you have only existed for a fraction of what you know as time. You're better off paying attention to your path ahead. I know that you hate both gods and humans, but you've grown too weak now. Let go, foolish brewer. You will find no gratefulness from me, even if you heal me. You will only be reviving the dragon that will destroy Sumeru and the Seven Nations. No, you're ill, that's all. That I am. Time will bring death to all. It's น่ากลัวเหมือนกัน I am different from the ancient dragons that came to terms with you. There's no need for this. There's no point in fighting. What we need is the truth. The truth. The shackles that the god of wisdom cannot escape from. I have paid dearly for the truth, and you shall do the same soon enough. Hey, don't leave!
composition of their elemental power is identical to ours. Is this what they've become after experiencing the apocalypse? This is also a form of adaptation, although a most gruesome and pitiful one. They've gradually taken this form in order to survive. Is there any way to avoid fighting them? Hey! Can you guys talk? They've given it their all just to survive. They're being drawn by the fire seed. Only its power can temporarily free them from their pain. All that remains are the instincts to survive and search. So this is the result of forbidden knowledge. Would our world become the same if forbidden knowledge was allowed to rampage across TwT? Like fish struggling on land, unable to find a single puddle of fresh water in the entire world. Yes, but please try to be gentle with them. แล้วก็ห้ามตีให้ตาย Everyone hold hands. Spring forth! Propagate! ไม่น่าใช้อันติเลย เจอระเบิดนี่รูแป๊บเดียวหายแล้ว All their strict. They want to go home. Yes, it was never their intention to leave the Dendro Dragon. Is there a way to make them revert to their elemental form? Years of torment is what turned them into their current state. It seems only the fire seed or a Pep's Heart of Oasis can save them. But it'll be risky if we use the fire seed again. Correct. We cannot use the fire seed again. Everyone goes home. Not. Let me think for a second. It's fine. Let's use the power of the fire seed. I can't bear leaving them in the desert like this. Don't worry, the decision is on me. I'll take responsibility for whatever happens. จะช่วยหมดเลยสินะ It won't require much elemental power. I'm just worried that it'll become unstable. But as long as I use my elemental power to stabilize it a little, it shouldn't be a problem. Thank you. Sorry. Stubborn. Thank you, Lord of Dendro. Returning home is the most important thing to you. I'm not doing this just to protect you, but also because I hope to use you and your experience and track after all. That giant Dendro dragon is also your family. Maybe it would listen. ครอบครัวทำไมเรานึกถึงดอมในเรื่อง Fast and Furious วะ I will stand with you, Lord of Dendro. Thank you. Alright, here it goes. Family. We will all be able to go home soon. อ๋อหายไม่หมดแล้ว Whoa. It's shining now. อ๋อสรุปว่าที่ไอ้พวกนี้มันโตๆแบบนี้คือมัน ตอนแรกมันก็ตัวเล็กอย่างนี้มาก่อนไว้แล้วก็โตมาแบบ Endless amounts of knowledge and emotions are moving inside of me. That to imagine such growth could be achieved in such a short period of time. It's because you're carrying everyone's hopes and dreams. Yes, finally, we can go home. This is the last part. Let's go. น่าจะต้องไปสู้ไก่มังกรนี่แหละ เป็นดันใหม่อะบอสรายสัปดาห์ปกติเควสเทพเจ้าพาร์ท 2เนี่ยมันจะเปิดดันบอสรายสัปดาห์แสดงว่าพื้นที่นี้มันเพิ่งมาเพิ่มใน 3.6 อะก่อนหน้าเราไม่น่าจะหาพัซเซิลแบบไม่เจออะไรง่ายๆอย่างนี้นะ 100% ทิปป่าวะเอาละไลฟ์ไม่น่ากระตุกมั้งก่อนหน้ามันไม่เสถียรนะเราจะรีบๆจบเควสแล้วจะได้ลงสตรีมสักทีไม่น่าจะนานนะ
นี่ไงไอ้ที่ว่ามันเป็นแสงอันเนี้ยสรุปว่านี่คือดันใหม่สินะ This cave is huge. Could this be where the... Yeah. Who knows? Our goal is not only to find the dragon, but to also enter the world inside of it. That will be impossible if we can't get it to cooperate with us. But how are we gonna do that? I'll see what I can do. Pep, I know we don't see eye to eye, and that we have a very different understanding of the world and its orders. However, we are both born of elemental power, and both we are not that different. And right now, we share a common enemy. What? I don't care about what you believe in, who you hate, or what you've done in the name of hatred. I'm here to save both you and your people. My people. They've been searching for a way to save you ever since they left their homeland. And now that everything is over, all the hatred that you harbor has lost its meaning. No response. Your eagerness to survive means that you haven't given up on that world yet. If you claim to know so much more than I, then why don't you truly think about why you want to survive? ช่องโพรงว่างเปล่า ไม่มีเสียงตอบรับจากสายที่ท่านเรียก Please keep everyone safe and send us to the homeland. ไม่แน่ใจว่าไอ้บอสรายสัปดาห์นี้มันจะแบบ Nahida, where are we? Huh? And what about the traveler? Where'd she go? I was only able to ensure that we made it here safely. Well, yep, let's go. Paimon knows that. Let's hurry. She might be just up ahead. เราได้เล่นเป็นนายยีระด้วยแต่ว่า What's that? That should be the heart of Oasis. All we need to do is light it with the fire seed, and the damage it suffered internally will also slowly begin to heal. Then let's hurry and light it! Alright, hang on. จุดไฟแล้ว Wait! The fire seed! What? It shattered! It was even more unstable than I expected. But why? We barely used it! I'm not sure. Perhaps the fire seed was only capable of protecting one person? But if I didn't use its power on everyone, there's no way of knowing where you could have been sucked into. And even if that's the case, there's no reason... Unless what? Unless I was already in a weakened state when I created this fire seed. Which would be when we had first saved the desert. Oh no. Wait. The fire seed has shattered. Oh... Don't worry, Paimon. This is my responsibility. Although my elemental power is slightly different than that of elemental life forms, so all I have to do is imitate that power, while... You're gonna become the fire seed? Yes. It'll take a lot of power from me, but it still won't be anything compared to when I was in the desert. I might, however, become even smaller. โตหดไปอีก What happens if you keep getting small? I'll become a blade of grass or a twig. Basically, I'll return to how I was first born. I will be able to unleash power beyond my limits if I can... But you'll lose everything. That's all right. None of that matters compared to the dangers that a Pep is facing right... No, wait! There has to be another way. Maybe you and the traveler can plant me in the soil of Sumeru once it is all over. หลังจากนี้เรากับทำเวลาจะต้องเอานายดาบไปปลูกเว้นบนพื้นที่ของซูเมรุ I can still communicate with the world through the forest. It's just that you won't be able to see me for some time. You can't be serious. If the traveler were here, she definitely wouldn't let you go through with it. If we knew this was how you were going to take responsibility... I'm sorry, Paimon,
But we're not all eagles who have fallen to the ground can soar in the sky once again. No. The fire seed shattered, and she's... I know. A sacrifice must be made, but not by the Lord of Dendro. We've all grown on this long journey. If the purpose of that growth was to return home, then our wishes have come true. Would you lend us your power? ไม่ต้องสละ You ชี knew พ it would อะ come to this. All the knowledge, language, and emotions that you have learned will be reverted into pure elemental energy. In your new homeland, nothing of who you were will remain. You won't be remembered by anyone. Is that truly the return you've always dreamed of? Lord of Dendro, don't be sad. This is not your home. We go home. Lord of Dendro should also go home. แอบเศร้านะ Hear us, please. Feel our heartfelt desires. Awaken. น้ำตาไหลแล้ว Allow me. Achieved in such That's because you're carrying everyone's hopes and dreams. Yes, finally. Hold the line. Thank you for protecting your elemental power. Goodbye. We may never meet again. I will wait for her no matter how long it takes. This is the agreement we made. Rebuild. Hey. Make yourselves at home. I see everything. Hold the line. Let's move out. Allow me. This dance is for you. Here.ยังไม่จบอีกนะมี3เฟสสินะ นี่เราใช้นิตีนิลูจนผ่านเลยอ๋อ Draw my strength. I learned a wonderful word. It's new, which means light. It will be your name. Seems like you like it. Germinate. Propagate.
อ้าวได้ละ บอสมี3เฟสจริง Can you hear Paimon? Sis, you fungi said that your form didn't matter, right? Their knowledge, memories, and emotions have been reverted to elemental power and released. The guardians that have accompanied me for countless eras have also transformed into my elemental power. They will be born once again now that they're one. Their That's different! They won't... Paimon, we will never understand it, and it will never understand us. But as long as you can be healthy again, then nothing else matters to me, Apep. Samara will be free from threat as long as your health is maintained. I thought that my rage would be kindled once my power returned to me. However, what I feel now is a feeling that has long eluded me. ๆ จบแล้วเหรอเนี่ย The forbidden knowledge influenced you ever since you were contaminated, greatly amplifying your hatred and rage. Yes, there's no denying that. Although my hatred for that usurper from beyond the heavens still... Be that as it may, my position still stands. When you inevitably perish due to your ever-expanding curiosity, I will still sneer and mock you in my heart. Yeesh. I respect your decision, and with time, I will prove to you that we will not repeat our mistakes. Before you begin resting, there is one last thing I would like to know. How did you become affected by forbidden knowledge? It's a long story. We all once believed in the distant past that only forbidden knowledge could give us enough power to defeat the heavenly principles. The Dragon King acquired the power of darkness from outside of this world. An unimaginable war took place into that. In war, the victor would inherit the right to shape the world. But I didn't give up on searching for a way to turn the tides. As I attempted to collect more forbidden knowledge from the corners of the world, sand dunes arose where there was only forest. But you still didn't give up, did you? Yes. Al-Ahmar eventually obtained this power with the help of Nabu Malikata. His ambitions continued to grow, and he planned to establish a powerful kingdom in my... Although I didn't think much of him, the condition was that after his death, all the knowledge he came to accumulate would belong to me. หลังจากที่ราชาสกาเลตคิงตายไปเนี่ยความรู้ทั้งหมดก็จะกลายมาเป็นของแอปพิป At that time, I still harbored deep regrets. By the time the Dragon King finally returned, some of the dragons have grown close to your kind and have forgotten all about our hatred from when the world was taken from us. And some died, leaving behind nothing but their... But for me, the scales and will of the Dragon King still shine bright in my heart. I will follow it until... You really are... When Al-Ahmar's proud kingdom collapsed, I swallowed him whole as I agreed and absorbed. However, what I gained was no benefit. No. I gained the apocalypse. I used up all my strength just trying to keep the pain under control. But even then, I still believe that his insanity was far greater than that of my own. So that's how the apocalypse started. ก็คือราชาสกาเลตคิงตายแล้วก็ไอ้มังกรอาเพปเนี่ยก็รับพลังมาทั้งหมดแล้วก็แบบไปโดนความรู้ต้องห้ามมาด้วย แล้วก็เลยแบบเกิดหายนะขึ้นมา I admit that I fell for his trap. I was like a final failsafe in his plan. Tiny Brewer, and the rest of you, continue forward. How far will a life so dear and precious to the heavenly principles be able to go? จบแล้ว และคิดว่าไอ้บอสนี่ก็จะเป็นบอสรายสัปดาห์ใหม่ อันนี้เราหลบสปอยมาต้อง แต่จริงๆผมเหลือเควสเดย่าที่ไม่ได้ทำเลยนะให้ตายสิ Hey, looks like we've been sent back out. Still in one piece, too. The dragon will need to rest for a very long time before it is fully healthy again. It's not as ruthless as it was before.
Here, nobody's in a good mood when they're feeling sick. เวลาป่วยก็อารมณ์ไม่ดีกันอย่างนั้นแหละ Even though we accomplished something really important, Paimon still doesn't feel happy for some reason. การกลับบ้านก็เป็นเรื่องดีๆแท้ๆแต่ว่าสูญเสียความหมายสำคัญ Indeed. Although they'll still have the chance to be born again, each opportunity for growth, perhaps the immense power we released was the pouring out of all these irreplaceable emotions that can you really call a place with no family your home? Family. Right! The Hydra fungus left behind its family. Those two fungi might be waiting for it to return. Oh yeah! Let's hurry and go take a look! คิดถึงไอ้ฟังกัสสองตัวนั่นจริง ไม่ได้มาด้วยเนอะเลซินเรายังดองไว้เลยอะผมว่าคือผมรอตีสายไหมเพราะว่าจะลงดานาวุธ ผมเพิ่งได้ดาบสกายเวิร์ดมาจากตู้ถาวรแล้วก็หลุดดาบวูฟมาอีกเล่มหนึ่งตอนเปิดหาดาบนิลูโคตรเชียร์มากวันเนี้ยกลายเป็นเกมหมาจริงๆ ให้ตายสินี่ไม่รวมดวงอาร์ติแฟกต์หมาไม้เนี่ย Still here! We're back. I'm sorry. I really am. But it's gone home and won't be able to return for a very long time. สงสารฟังกัสตัวสอง Don't ตัว be นี้ sad. It did it to protect you. It said that Nilou is its most important family member. That's your name, isn't it? ชื่อตัวนี้ชื่อเนื้อเหรอเนี่ย น่ารัก Wow. This is wonderful. They will definitely meet again someday. จบแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยเควสนาฮิดาพาร์ท2กับ60ไพโมจิม มันจะมีบางช่วงที่เราแอบเศร้าหน่อยหนึ่งนะนี่ไงดันบอสแล้ว ไม่สิ ดันไหนวะ นี่ ของบอสรายสัปดาห์ตัวใหม่ ไม่แน่ใจว่าหมอไปจะใช้ของบอสตัวนี้เปล่าวะ กับคาเว่ที่จะมาในตู้ครึ่งหลัง ต้องฟาร์มไปหน่อยละหลังๆผมรู้สึกว่าบอสของบอสรายสัปดาห์ตัวเก่าๆแม่งล้นอ่ะจนแบบไม่อยากไปตีมันละเพราะว่ามันล้นชนิดที่ว่าต่อให้อัพทาเลนต์คือเกมเนี้ยทาเลนต์มันจะอัพเต็ม10เนี่ยมันดันต้องใช้มงกุฎที่ได้จากกิจกรรมเท่านั้นเอาแบบอย่างมากอะทาเลนต์9ทุกตัวของบอสก็ยังเหลืออีกบานเลยแล้วมันก็ย่อยทิ้งไม่ได้ด้วยกลายเป็นขยะล้นคลังไปเยี่ยมช่วงนี้ผมเลยตีแต่ของบอสเนี่ยเลยตีแต่ละมุดอะต้องตีบอสนี้ด้วยไรเดนก็เลิกตีแล้วของบอสไรเดนก็ล้นผมรู้สึกว่ามันมีแค่ของไทนารีมั้งไทนารีกับไซโนไม่แน่ใจที่ใช้ของไรเดนอยู่ต้องเช็คก่อนไทนารีใช้ของไรเดนมันเหลือเป็น20 วันเลยแล้วไซโนอีกไซโนใช้ของไรเดน มือไรเดนมี30 วันแล้วเนี่ยของบอสล้นครั้งนี้เป็นอะไรที่รู้สึกแย่เหลือเกินว่ะ Respect must be given. เดี๋ยวเปิดได้คาเว่กับหมอไปมันคงใช้ของบอสเจนี่แน่เลยต้องฟังเพียงไว้เหมือนเอสดาฮาเบลเลยมี3 เฟส Committed to memory. Positions. Scatter! Here's my knowledge. Yeah.
เข้าเฟส2แล้ว Hey! Make yourselves at home. Yeah, rest and rebuild. Everyone hold hands. Yeah, yeah. Spring forward. Ha! Propagate. ระเบิดแบบนีรูอะ I see everything. Yeah. Everyone hold hands. เนี่ยเฟส3แล้ว Share my knowledge. Yeah, allow me. Positions. Yeah. Propagate. This way through the way. Nilou, sir. โอ้วันฮิตตายเลยวะเดี๋ยวนะ มันแรงชนิดที่ว่าขอคมมียังตายในทีเดียว Spring forward. Hold the line. I see everything. Follow my strength. แรงเลยเนี่ย Hey. Allow me. Terminate. Propagate. Position. Roll. โอ้โหขอคมมีตายเชี่ยแรงจริงวะ Propagate. Spring forward. Follow my strength. All eyes on me. นี่คือการแลกแบบลิงจัดๆเลยอะ เอ้ยสงสัยต้องเล่นตีอื่นที่มันเซฟๆแล้ว ไม่น่าติดเล่นประมาณเลยเฮ้ย หมวกชำนาญธาตุเหรอ เก็บไว้ดีกว่าเผื่อมีตัวได้ใช้ ก็ยังไม่รู้จะเอาไปยัดตัวไหนเนี่ย หมวกชำนาญธาตุจบแล้ววันนี้รอลงสตรีมแล้วกันก็ เน็ตเริ่มไม่เสถียรละไว้เจอกันฝันดี